Adumanan nga tulong itimpay ti provincial government, pabenti pa daw ulo ni Governor Macho Marcos Manuto karitag taltalon kada ito nga first cropping iti da ito nga tawen. Umuna na ibunong ti upat na pulo ket duwa nga water pumps ken 50 ket pesa nga rolyo nga irrigation hose. Ibunong pa iti 30 ket 5,000 asako nga hybrid na bini nga agapo iti Department of Agriculture Region 1. Ingkalikagom pa ni Gobernador Manuto iti panagsanay digitag taltalon kada iti kabarwanan awagas. Tamno dadu iti apit a sibuyas. Tagatandar iti 30 kag taltalon manipod iti Ayat Pasukin and Irrigators Association ken sa 10 ket 4 manipod iti Bacara Multipurpose Cooperative. Sa 10 ket 5 hektarya iti nayalokara pagbulaan ti probinsya itinangted kaditi mausar baben iti parang bayabay ti Provincial Agriculture Office na ited ti Bukel ti Lasuna may itukit mausar nga abono ken nagduduma pa ka sa pulan ti paragmula. Kabayatan na nakitinulong ti probinsya iti opisina ti National Food Authority tamno magatang dagiti irik dagiti mannalon nangted ti probinsya ti 2 alugan ken 2 gasot upat apolo a litro a gasolina tamno mausar a pakailuganan dagiti irik nagatang ti NFA ti sanga ribo 2 gasot, 70 ket 2 sako tirik, aragapo kadagiti 2 gasot, 20 nga taltalon, manipod kadagiti 10 ket 5 nga ili ditoy probinsya. Dayta iti ko dyan nga damag, iti probinsya nga Ilocos Norte, para iti Sirimatani Ilocano, RJ Pinera, nagipadamag. Narimat karapaap, intayo amin maragpat.